Bore da. Bore da. Hyfryd bod yma a'ch gweld chi. Edrych ymlaen i foli'r arglwydd efo'n gilydd. Edrych ymlaen i joio dolyg efo'n gilydd. Pa'n barod? Mae wastad yn hwyl gofyn y cwestiwn yna a gweld pwy di'r rhai sydd yn dweud, o ia, ynddi, pob peth yn ei le achos bod nhw heb yn neud dim byd, a pwy sy'n gwybod faint o waith sy'n yna a sy'n dweud, yn barod eto. Sy'n eisiau chi boeni. Da ni yn mynd i fod yn meddwl chydig bach am un o hanesion cyfarwydd y Beibl yn sôn am enedigaeth Iesu Grist neu dyfodiad Iesu Grist i'r byd bore yma. A wedyn, ella fydd gynnon ni rhywbeth bach ar y thema yna i'r plant ar ddiwedd y gwasanaeth hefyd. Bach o gyhoeddiadau cyn i mi anghofio. Bore fory, fydd hi'n ddwrnod dolyg, jyst atgoffa chi o hynna. A fe gynnon ni wasanaeth yma am 8:30. Felly, os oes gennych chi ddim plant fydd wedi codi am 5 yn barod, gosodwch eich lar yma i fod yn barod i ddod yma, bydd 8:30. A fydd o wasanaeth lle da ni gyd yn mynd i fod yn cymryd rhan fel aelodau. Mae yna chydig bach o lefydd ar ôl, felly os da chi wedi bod yn meddwl, os ni'n licio gwneud hynna, dwch chi gael gair hefo fi ar ddiwedd y gwasanaeth. Dim byd wedyn ganol wsos, ond mi fyddwn ni'n cyfarfod yma nôl wsos i heddiw ar ddydd ola'r flwyddyn am 9:10 fel arfer, a mi fydd Steff neu Dafydd yn pregethu. Maen nhw'n mynd i gael trafodaeth dros yr wsos nesaf ynglŷn â pwy sy'n cymryd y cyfrifoldeb yna, ond diolch i'r ddau nhw am fod yn barod i wasanaethu. Da ni'n mynd i gychwyn yn darllen salm, dim salm gyfa, ond 2 adnod o salm sydd yn helpu ni feddwl am yr hanes cyfarwydd y byddwn ni'n glywed o'r Testament Newydd yn nes ymlaen. Dwch i ni ddarllen y geiriau sydd ar y sgrin o salm 72 hefo'n gilydd. Bydded i'r holl frenhinoedd ymostwng o'i flaen, ac i'r holl genhedloedd ei wasanaethu, oherwydd y mae'n gwaredu'r anghennus pan lefa, a'r tlawd pan yw heb gynorthwywr. Felly dyna ni ddarn o'r Hen Testament sydd yn edrych ymlaen at y brenin y bydda Duw yn ei anfon i'r byd. A'r olygfa da ni'n gael ydy pawb yn dod, yr holl frenhinoedd, yr holl genhedloedd pobl ar draws y byd yn dod i blygu o flaen y brenin. A da ni'n mynd i gael cipolwg bach o hynny'n digwydd yn yr hanes o'r Testament Newydd glywon ni yn nes ymlaen. Ond cyn hynny, dwch i ni weddio i gyflwyno'r gwasanaeth i Dduw. O ddiweintad, da ni yn diolch i ti ar noswyl Nadolig bod ni'n gallu cyfarfod fel hyn yn enw Iesu Grist i ryfeddu at dy ddaioni, dy gariad a'r hyn y mae'r arglwydd Iesu yn ei olygu ni 2000 o flynyddoedd wedi i ddyfodiad i'r byd. Da ni diolch arglwydd bod ni'n gallu dathlu Duw byw a dy waith di sydd yn newid tragwyddoldeb i bob un sydd yn credu. Felly, da ni'n gofyn dy help di wrth i ni addoli, wrth i ni wrando, wrth i ni ganu clod i ti. Da ni'n gofyn am arweiniad dysbryd glân. Fel dy fod ti yn gallu'n helpu ni yn yn gwendid, yn dryswch efo'n ofna, yn helpu ni i ddod at Iesu mewn ffydd, ildio i ti a cael ein hadeiladu yn arwain, yn nerthu fel yr wyt ti'n gwybod yr ydyn ni angen. Felly, da ni'n cyflwyno'r gwasanaeth cyfa i ti yn ddiolchgar ac yn ddisgwylgar yn gofyn arglwydd gnad y waith yn plith ni. Da ni'n gofyn dy fendith fel da ni'n gofyn am dy faddeuant di yn enw ac yn heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni ganu felly, canu y carol sydd yn sôn am eni Iesu Grist. Y bore hwn, drwy buraf hedd gwir sain gorfoledd sydd, ymhlith bugeiliaid iselfri cyn torri gwawr y dydd. Gwrandawed pob pechadur gwan sy'n plygu dan ei bla, angylio nef a'i llef yn llon yn dwyn newyddion da. Lle, da ni yn clywed gymaint amdano fo. I Fethlem Jiwda, dyma'r dydd daeth newydd da o'r nef. Duw ymddangosodd yn y cnawd, ein brawd yn wir i'w ef. O weler bod sy'n dal y byd
yn fyd ar lun ei fam. A dyna ryfeddod y dolyg ydy bod creawdwr nefoedd a deiar wedi dod yn fabi bach ar lun mair. Newydd ei enni'n 9 ond yn hŷn nag Abraham. A'r un pennill ola. Dwch i ni ganu efo'n gilydd. Mae Dylan am ddod ymlaen wan i ni gael yn darlleniad o Mathew yr ail benod. Diolch. So mae darlleniad yma o Mathew 2, 1. Wedi i Iesu gael ei eni ym Methlehem, Judea, yn nyddiau'r brenin Herod, daeth seryddion o'r dwyrain i Jerusalem a holi. Ble mae'r hwn a anwyd yn frenin yr Iddewon, oherwydd gwelsom ei ser ef ar ei chyfodiad a deithom i waddoli. A phan glywodd y brenin Herod hyn, cythrywyd ef a Jerusalem i gyd gydag ef. Galwodd ynghyd yr holl brif offeiriad ac ysgrifenyddion y bobl a holi ganddynt ble roedd y Meseia gael ei eni. Ei hateb oedd y Methlehem Judea, oherwydd felly yr ysgrifennwyd gan y proffwyd. A thithau Bethlehem yng ngwlad Juda. Nid y lleiaf wyt ti o lawer ymysg tywysogion Juda. Canis ohony ti y daw allan arweinydd, a fydd yn fugail ar fy mhobol Israel. Yna galwodd Herod y seryddion yn ddirgel ato, a holodd hwyn fanwl pa bryd yr oedd y ser wedi ymddangos. Anfonodd hwy i Bethlehem gan ddweud, ewch a chwiliwch yn fanwl am y plentyn, a phan fyddwch wedi dod o hyd iddo, rhowch wybod i mi, mwyn i minnau hefyd fynd a'i addoli. Wedi gwrando ar y brenin, aethant ar ei taith, a dyma'r ser a welsant ar ei chyfodiad yn mynd o'i blaen hyd y nes iddi ddod ac aros uwchlaw'r man lle oedd y plentyn. A phan welsant y seren, roeddent yn llawen dros ben. Dyddant i'r tŷ a gweld y plentyn gyda Mair ei fam, syrthiasant i lawr a'i addoli, ac wedi agor ei trysorau offrymasant iddo anrhegion, aur, thys a myr. Yna, ar ôl cael ei rhybuddio mewn breuddwyd i beidio dychwelyd at Herod, aethant yn ôl i'w gwlad ar hyd ffordd arall.
Diolch yn fawr iawn. Dyna ni hanes y trigwr doeth, neu'r seryddion fel maen nhw'n cael ei galw. Blant, da chi eisiau dod ymlaen i'r blaen efo yma? Un set bach o'na. Na ni. Iawn. Wel, dwi'n mynd i ofyn cwestiwn gwirion iawn i ddechrau. Ydych chi'n edrych ymlaen at fory? Chi'n mynd swnio felly? Yndych? Yndych, oce. Be ydych chi'n edrych ymlaen amdano fo fwyaf? Daniel? Ti'n mynd siŵr? Cael dod i capel? Na. Anna? Lawr y grisiau i weld be? Y goedan? Ne, be wyt ti'n edrych ymlaen i weld? Anrhegion. Lle ci? Agor yr anrhegion? Rhigor anrhegion? O ie, just y papur, ia? Dim yr anrhegion i hynny. Deffro. Ie? A wedyn y pob peth sy'n dod ar ei ôl o. O'n i ama ella bysa rhai yna chi'n deud anrhegion. Ydych chi'n gallu disgwyl tam ori? Ydych chi eisiau fod yn ddwrnod Dolig rwan? Ydych chi eisiau anrhegion rwan? Wel, be os fysa chi'n helpu fi i agor chydig bach o anrhegion? Ie? Sa'ch licio gwneud yna? Oce. Wasio chi fi meddwl o'n pa anrhegion sgynna i? Oce, iawn. Pwy sy'n agor yr anrheg gyntaf? Does gynna i ddim digon anrhegion i chi gyd agor nhw. Reit. Wan, dwi isio chi agor yn anrheg, a wedyn dwi isio i chi feddwl os oes na unrhyw fath o broblem. Iawn? O, sut dwi fod i ddewis? Pwy sy'n heb atab? Ydych chi gyd i ddeud beth hefyd? Elain. Gyd i wneud, achos bod fi heb ofyn i chdi be ydych chi'n edrych ymlaen ato fo. Reit, agor yr anrheg, a wedyn gyd i ddangos o'i bawb, a gewch chi gyd feddwl os oes na broblam. Reit, ti eisiau codi fo fyny bob tro chdi gael gweld? Iawn, na i ddangos o. Os yna broblem, neu wyt ti'n hapus efo'r anrheg yna? Ti ddim yn hapus? Mae o'n deud new mood boosting fragrance yno. Be di'r broblem, Aran? Mae o'n wag. Felly anrheg da? Anrheg addas ar gyfer Dolig? Neu anrheg sy'n dricsal? Dricsal, oce, iawn. Reit, mae'r anrheg yma yn mynd i fod yn un arbennig, achos mae o'n anrheg i ddyn, ella da chi wedi clywed i enw fo. A'r anrheg yma i ddyn o'r enw Pep Guardiola. Da chi wedi clywed am Pep Guardiola? Do? Pep Guardiola ydy rheolwr tîm pêl-droed Manchester City, a mae'n rheolwr pêl-droed enwog. A mae'r anrheg yma yn arbennig ar ei gyfer o. Iawn? A dwi'n siŵr bod gen i ddigon anrhegion eraill, a wneith o adael i ni agor i anrheg o bore yma. Felly pwy sy'n eisiau helpu fi agor yr anrheg Pep Guardiola? Ac yr un peth eto, meddwl os oes na broblam o unrhyw beth. Reit, ti eisiau agor o? Felly cofiwch, anrheg arbennig ar gyfer Pep Guardiola. Reit, dangos i bawb? Ella bod nhw'n methu gweld. Reit. Crib, gwallt. Na ni roed y sleid nesaf i ni gael llun o Pep Guardiola.
Be di'r broblem? Sgynno fo ddim, felly... Mae gen i farm, os ti'n iawn. Ydy hwn yn anreg da i Pep Guardiola? Di o ddim yn wir yn anreg addas na di. Chos sgynno fo'n gwallt i'w frwsio nag oes? Oce, felly da ni wedi cael anreg gwag. Sa'n gallu gwneud hynna? Anreg anaddas ar gyfer y person. Be am i ni symud ymlaen i'r sleid nesaf? Nathon ni glywed am anrhegion bore yma yn y darlleniad o Mathew 2. Yr anrhegion oedd... Chi'n cofio? Be oedd yr anrhegion? Aur, thys a myr. Oedd na broblem efo'r anrhegion yna? Aran? Os gawn ni'r sleid nesaf, oedden nhw'n anrhegion i fabi neu hogyn bach, da ni'n mynd hollol siŵr be yn union oedd oed Iesu pan nath y doethio'n ddod, ond aur, thys a myr. Fysa chi'n rhoi y pethau yna i fabi? Fysa ti yn? Ond, dwi'n meddwl bod y doethion wedi gwneud camgymeriad. Oedden nhw yn anrhegion addas, ella bysa ni ddim yn rhoi lwmp o aur i fabi bach. Oedden nhw yn rhoi anreg i... Da iawn chdi. Oedden nhw'n rhoi anreg arbennig i frenin. Dod i chwilio am frenin nath y doethion ynde. Ac felly mi oedd yr aur yn amlwg yn anreg drud iawn. Sgynnoch chi unrhyw aur yna chi? Sgynna i ddim. Dwi'n digon cyfoethog i gael aur. Ond tasa gynna i lot fawr iawn o bres. Be maen nhw'n fel arfer yn neud ydi storio fo fel aur. Ac felly, oedden nhw'n dod â hwn ac yn rhoid o i Iesu gan ddweud bod o'n frenin, a thys a myr fel arogleuo neis oedd o yn dod o ardal Arabia. Ac felly, mi oedden nhw'n dod â'r pethau yma i ddangos bod Iesu yn frenin a bod o'n ddyn ofnadwy o bwysig. Felly mi oedd ei anrheg nhw yn addas iawn. Ac os o'n i mlaen i'r adnod ola, mae o hefyd yn dangos i ni bod Duw ar waith pan ddoth Iesu i'r byd. Achos yn yr Hen Testament, cyn gen i Iesu, mi oedd yna broffwyd Eseia yn edrach ymlaen i gyfnod pan fysa bendith Duw yn dod. A be oedd Eseia wedi rhagweld oedd y bydda yna bobl o bob man yn dod â anrhegion ac yn canu mawl i Dduw. A sylwch yn yr adnod yma be sy'n cael ei sôn amdano fo. Bydd gyroedd o gamelod yn llenwi dystrydoedd, camelod o Midian, Effa a Sheba, sef ardal yn bell i ffwrdd o Jerusalem tua Arabia, maen nhw'n meddwl, byddan nhw'n cario, be? Aur a thys, ac yn canu mawl i'r arglwydd. Pam myr? Dwi'n yn gwybod pam myr. Ond aur a thys yn 2 o'r 3 anreg gafodd ei roed o flaen Iesu. Felly mae o fel tasa yr anrhegion yn dangos pa mor arbennig oedd Iesu. Ia oedd o'n frenin, ond oedd o'n frenin oedd Duw wedi paratoi i ddyfodiad o i'r byd. Felly pan ydych chi'n agor anrhegion fory, plis dydwch diolch amdanyn nhw. A hefyd cofiwch bod yr anrhegion gafodd Iesu yn dangos pa mor arbennig oedd o. Fel brenin, ond hefyd fel brenin, yr unig frenin oedd Duw wedi anfon i'r byd i'n hachub ni. Gwych. Diolch i chi gyd am yn helpu fi. Peidiwch am mynd yn bell ar ddiwedd y gwasanaeth, achos ella bod gynna i anrhegion bach i chi. Diolch na niweddio, a wedyn gawch chi mynd yn ôl i ista yn eich seti. O arglwydd Dduw, da ni eisiau diolch i ti bod hanes y doethion yn dod i geisio brenin yr Iddewon yn dangos i ni na nid hap a damwain oedd dyfodiad Iesu i'r byd, ond dy gynllun di o Dduw i roed y Meseia, i roed brenin, i roed achubwr fydda yn addas ar gyfer pobl o bob gwlad ac amser. A da ni'n gweddio wrth i ni dderbyn a rhoi anrhegion y byddwn ni'n cael yn atgoffa o'r anrheg gorau un, Iesu yn dod i'n byd ni. Ac y gallwn ni drystio'n llwyr yn y fo, gan na fo ydy yr anrheg mwyaf addas erioed. Derbyn yn mawl a'n diolch ni, parhau'n bendithio ni rwan, wrth i ni ofyn hyn clod i Iesu Grist. Amen. Diolch i chi. Dych chi'n mynd o eista? A nawn ni ganu y garol nesaf.
Pan anwyd Crist y Methlehem dref, canodd angylio nef. Diolch i ti. Caniw nawn ni nain llawen ein llef, foliant i faban mair. Caniw nawn ni, foliant i faban mair. Caniw nawn ni nain llawen ein llef, foliant i faban mair. Dwch ni weddi efo'n gilydd. O Dduw, da ni yn gofyn am dy gymorth di i roi moliant i faban mair, i'r arglwydd Iesu Grist, ac i ni allu dod ato fo fel ag yr yda ni bore yma. Rhai ohona ni yn gyffroes, eraill ohona ni wedi ymladd. Rhai yn ofnus, mewn dryswch, a rhai eraill ohona ni yn llawn llawenydd a disgwyliad. Arglwydd, da ni'n diolch, be bynnag ydy cyflwr yn calonna ni, be bynnag ydy y pwysa da ni'n ei wynebu ar hyn y bryd, bod Iesu Grist ar yn cyfer ni. Yn rhodd gen i ti, dy anwyl fab yr hwn yr wyt ti'n ymhyfrydu yno fo, yr un wyt ti wedi anfon i'r byd i fod yn achubwr. Ac bod ni wedi clywed hynny sawl gwaith o'r blaen, da ni yn gofyn arglwydd y byddi di trwy dysbryd yn gweithio ar yn calonna ni. Fel y gallwn ni ymddiried eto ella. Ymddiried o'r newydd yn dy anwyl fab. Ac wrth i ni wneud hynny arglwydd, da ni'n gallu pwyso ar daddewid di y byddwn ni'n profi heddwch dofn. Tangnefedd. Y gobaith hwnnw sydd yn sefyll hyd yn oed yn wyneb pob math o fygythiadau, hyd yn oed marwolaeth. Achos dy fod ti, arglwydd Iesu, ia wedi dod yn fabi i'n byd, ond dy fod ti hefyd wedi tyfu'n ddyn, wedi byw bywyd perffaith, wedi mynd i groes Calfaria, yn oen Duw, yn cymryd ymaith bechod y byd, cyn atgyfodi yn fuddugoliaethus y trydydd dydd.
Arglwydd, da ni'n diolch bod Iesu Grist yn teyrnasu heddiw. Ar ddeheulaw y tad. Bod o'n eiriol drosto ni. Bod o'n cydymdeimlo â ni yn yn gwendida ac y gallwn ni droi ato fo. Felly arglwydd, helpa ni wneud hynny. Ac yn wir, da ni'n gofyn y byddi di'n helpu i bobl ar hyd a lled y byd i allu profi y fendith ryfeddol honno o adnabod Iesu fel gwaredwr, fel arglwydd, fel ffrind. A da ni'n gweddio felly dros y byd arglwydd. Yn gwybod am gymaint o ranna o'r byd lle nid llawenydd a chyffro sy'n ar hyn o bryd, ond ofn, tywyllwch, casineb. A da ni'n gweddio naturiol drost Wcrain, drost Israel ar hyn sy'n digwydd yn Gaza. Ac am lefydd eraill, ella nad yda ni mor ymwybodol o'r dinistr sydd yno. Yn gweddi ni ydy bydd Iesu Grist a'r newyddion da amdano fo'n cael ei gyhoeddi ac yn cael ei ddangos yn glir wrth i dy bobl di dystiolaethu mewn gair a gweithred. Arglwydd, da ni'n cyflwyno'n hunain i ti. Da ni'n gofyn, arglwydd, y byddi di'n maddau ni'n pechod. Achos bod ni wedi clywed mor gyson am Iesu Grist a'r newyddion da am ei eni fo, da ni'n gallu brysio dros yr hanesion yna. Mae'n meddwl ni'n gallu rasio at y peth dwi angen wneud. Neu'r peth dwi'n edrych ymlaen ato fo. Yn dy ras felly delia a'n euogrwydd ni. Delia a pa mor gyndyn ydy'n calon ni'n gallu bod i foli, i ddiolch, i ymddiried. Cliw yn gweddi ni felly, a hyd yn oed yn gweddia tawel personol hynny, yr ydyn ni yn ei cyflwyno i ti ddydd ar ôl dydd. Arglwydd gnad y waith yn yn plith ni, yn yn byd ni, mwyn i'r arglwydd Iesu gael y clod mae o yn ei heiddi. Da ni'n gofyn y cyfan, yn enw ac yn heiddiant sy'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Mi wnawn ni barhau i foli Duw efo carol gyfarwydd arall. Dawel nos, sanctaidd yw'r nos, cwsg ag erdd wain ar hos, eton effro mae Joseph a Mair, faban anwyl yng nghwsg yn y gwair, cwsg mewn gwynfyd a hedd, cwsg mewn gwynfyd a hedd. Wel, mi o'n i'n gofyn i'r plant be ydych chi'n edrych ymlaen at fo fwyaf dros Dolig. Ond mae'n gwestiwn allai ofyn i'r oedolion hefyd, dydy. Be ydy'r highlights i chi? Os na rhywbeth arbennig ynglyn â chyfnod y Dolig lle ydych chi'n deud hwnna?
lle bod o yn ddarn arbennig o fwyd. Da chi mond y gael dolyg. Mince pies, pigs in blankets, llenwch y gap, be bynnag ydych chi'n fwynhau. Neu ella bod ti'n ffilm nadoligaidd arbennig. Llaw i fyny pwy na chi sgyn ffilmia nadoligaidd arbennig. Llici, dwi'n siŵr os oes gen ti ffilm nadoligaidd arbennig, ddeu gwir. Oes. Anna? Elf. O'n i'n meddwl, sa rwy'n dweud Elf, Daniel? Christmas Chronicles. Yep. Die Hard. Gwydion yn y cefn? Polar Express. Lori? Muppets Christmas Carol. O, mae gennym ni dipyn o amrywiaeth fyna. O'n i'n syni bod yna neb yn deud Home Alone. Oes, mae Home Alone yn ffefryn. Mae di mynd yn beth dydy, cael eich ffilm nadolig a mwynhau gwylio, bod chi, mae siŵr wedi gweld si o'r blaen. Ac anamla, os ydy'r ffilm yn ffilm dda, mae yna rhyw fath o wrthdaro yn mynd i fod yn y ffilm, does? Rhyw fath o gystadleuaeth rhwng yr arwr, sydd fel arfer yn dda, yn siŵr am Die Hard, neu yr dyn, neu'r ddynas ddrwg, a da ni'n meddwl pwy sy'n mynd i ennill. Yn Home Alone, nes i grybwyll, mae gennych chi fachgen bach, mae'n gwybod os di diniwad yn gywir, ond bachgen bach di amddiffyn a'r dihirod drwg. Ac wrth gwrs, uchafbwynt y ffilm ydy pwy sy'n mynd i ennill, pwy sy'n mynd i gael y llaw ucha. Neu ella bod ti ddim yn ffilm nadolig, mae yn ffilm boblogaidd, dwi'n gwybod sy'n mynd i fod ymlaen rhywbryd yn y dyddiau nesaf yma. Un o'n hoff ffilmiau fi pan o'n i'n tyfu fyny, Lion King. O, ti'n mynd licio Lion King? Na? Esther, ti'n mynd licio fe? Dio ddim yn nadoligaidd. Na, ond nes i edrych, o'n i'n gorfod chwilio yn Radio Times ar y we, i ffeindio ffilms oedd ymlaen dros dolyg ac oedd Lion King yn un ohonyn nhw. Ac eto meddyliwch, rhain chi sy'n wedi gweld y ffilm, beth sy'n digwydd yn Lion King, mae gennych chi wrthdaro pwy ydy'r brenin go iawn. Scar, y brenin drwg, sydd efo acen Saesnig yn aml iawn yn y ffilms yma, neu, chi'n cofio? Mufasa, reit ar ddechrau'r ffilm, ond ar ddiwedd y ffilm, ti'n cofio? Mae yna frwydr rhwng Scar a Simba. A diwedd y ffilm, sa rwy'n heb weld Lion King ag Steph? Diwedd y ffilm ydy, sydd yn diglustiad, da iawn, ydy bod ni'n cael gwybod pwy ydy'r brenin go iawn. Rhaid gofyn i chi feddwl bod fi wedi colli'r plot yn llwyr, a bod fi jyst yn mynd i siarad am ffilmiau. Yn ein darlluniad ni o Mathew 2 bore yma, da ni'n cael elfen debyg iawn o wrthdaro. Mae yna gwestiwn mawr yn Mathew pennod 2, a'r cwestiwn ydy pwy ydy'r brenin go iawn. Ac ella bod yr atab ddim yn cael ei roed yn llwyr i ni Mathew pennod 2, mi ydyn ni yn cael gwybod yr atab yn niwadd y llyfr, yn niwadd Efengil Mathew. Pam ydw i'n deud bod yna gwestiwn mawr ynglyn â pwy ydy'r brenin? Achos dyna sydd i weld trwy yr hanes ynde. Os oes gennych chi Feibl, werth i chi droi at Mathew pennod 2 hefo fi. Mae'r bobl yma yn dod o'r dwyrain i Jerusalem yn chwilio am rywbeth arbennig. Nid chwilio am adeilad penodol maen nhw, bod nhw'n landio yn Jerusalem, maen nhw'n chwilio am frenin. Ac yn naturiol, gan bod nhw wedi dod o bell o'r dwyrain i Jerusalem, maen nhw'n tybio na yn Jerusalem yr oedd brenin yr Iddewon i'w gael. A maen nhw'n mynd at y brenin Herod. Dwi'n dychmygu at i balas o. Os da chi'n chwilio am frenin, yn naturiol, da chi'n mynd i'r palas brenhinol. Ond yn sydyn iawn, da ni'n sylweddoli, o na, dydy'r
daith ddim cweit fel y byswn ni'n dychmygu yr oedd hi'n mynd i fynd. A dod tri, pan glywodd y brenin Herod hyn, cythryddwyd ef a Jerusalem i gyd gydag ef. Dim Herod ydy'r brenin yr Iddewon mae'r doethion yn chwilio amdano fo. Mae yna un arall. Felly mae gennym ni wrthdaro y brenin Herod a pobl Jerusalem i gyd yn dod oddi tan fo, neu y brenin newydd yma, sy'n newydd gael ei eni, a mae yna seren wedi tywys y rhai o y dwyrain i chwilio amdano fo. Be da ni'n wybod am Herod? Wel, da ni'n gwybod o benod 2 Mathew nad oedd o yn frenin i'w drystio. Achos mae o'n deud un peth wrth y doethion, ac yn nes ymlaen mae o'n gwneud rhywbeth hollol wahanol yn dydi. Mae o'n deud wrth y doethion, cerwch i chwilio am frenin yr Iddewon, a pan da chi'n ei ffeindio fo, dydwch wrtha i fi gael dod hefyd i weddoli fo. Lol. Lol botas maip. O gynno fo ddim diddordeb mewn dod i addoli y brenin newydd. Nag oedd? Deud y gwir, da ni'n gwybod wrth i ni ddarllen ymlaen yn Mathew penod 2, oedd o eisiau dinistrio y brenin newydd. Oedd o eisiau dinistrio fo achos mae o yng ngolwg Herod yn dod i gymryd i job o, i gymryd i awdurdod o. Mae o yn frenin creulon, hunanol, erchyll, a nid dim ond y Beibl sy'n deud hynna, mae yna lot o dystiolaeth mewn hanes yn sôn am yr erchylltera nath Herod yn lladd, yn dinistrio i bobl ac yn gormesu y rhai yr oedd o yn i harwain. A i fo, di'r brenin go iawn? Mae o'n swnio fel be da ni wedi glywed lawer gwaith o'r blaen, ynddo? Am sut mae brenhinoedd, sut mae arlywyddion a peneithiaid yn gallu defnyddio i grym a'i hawdurdod i lles i hunin yn unig. Gwneud pob peth posib i gadw i hunin a'i teulu mewn grym a gwfft i bawb arall. A diolch hyd yn oed jyst yn gorfod bod yn rhywun gwleidyddol, na di. Da ni'n clywed yn aml iawn y myd gwaith am beneithiaid a bosys yn cam ddefnyddio i grym. Maen nhw'n cael yr awdurdod a'r y gallu i reoli pobl, a maen nhw yn cam ymddwyn, yn cam ddefnyddio yr awdurdod hwnnw. Yng ngolwg y byd, llwyddiant ydy mesur arweinydd, ynde, dim byd arall. Ond da ni'n gwybod be ydy o i gael arweinydd neu pennaeth sydd a'i fryd dim ond ar lwyddo yn ei olwg ei hun ac ddim yn poeni dim am neb arall. Sawl sgandal da ni wedi clywed amdanyn nhw. Ond da ni hefyd yn gwybod, gobeithio, be ydy o i gael arweinydd neu bos da. Ac yn gallu parchu y gwahaniaeth rhwng arweinydd anfoesol ac anheg ac un gofalgar, cariadus, gofalus ac felly wir yn ysbrydoli ni. Digwydd bod, mae yna lot o thema ffilm yn mynd trwy bregaeth heddiw. Digwydd bod nes i wrando ar gyfweliad wrth dwytha. Cyfweliad â 2 actores oedd yn sôn am yn sôn am weithio hefo cyfarwyddwr arbennig, Christopher Nolan. Neu na chi sy'n dilyn ffilmiau ella, yn gwybod bod Christopher Nolan yn gyfarwyddwr enwog iawn. Mae wedi gwneud y ffilmiau Batman, Inception, Dunkirk, a fo ydy cyfarwyddwr y ffilm sy'n newydd ddod allan yn y flwyddyn dwytha, Oppenheimer. Mae o'n uchel iawn i barch, dylanwadol iawn, grymus iawn oherwydd bod o wedi cael y fath lwyddiant. Ond oedd y 2 actores yma oedd wedi gweithio hefo fo'n deud bod o yn ddyn arbennig i weithio fo achos bod o'n awdurdodol ac yn ei geiriau nhw yn garedig, yn rhoi amser i bobl oedd o'n gweithio hefo nhw, yn annisgwyl felly. Dyna di be da ni isio go iawn mewn bos
arweinydd neu brenin. Ia rwy'n sydd â gallu a grym i wneud penderfyniadau cywir, ond rwy'n sydd yn malio am bobl sydd efo nhw, sydd yn dangos parch a gofal. Yn Mathew pennod 2, mae gennym ni Herod, greulon hunanol, a mae gennym ni frenin yr Iddewon. A hyd yn oed yn y darlleniad glwson ni, mae gennym ni gliw bach ynglyn â sut fath o frenin, sut fath o arweinydd oedd yr un a anwyd y Methlehem. Drychwch yn adnod 6, sut mae'r ysgrifenyddion a'r Phariseaid yn sôn trwy ddyfynu y proffwyd Meica. Hwn ydy'r un da ni'n disgwyl amdano fo. Dyfynu yn adnod 6, Meica pennod 5, a thithau Bethlehem yng ngwlad Jiwda, nid y lleiaf wyt ti o lawer ymysg tywysogion Jiwda, canus, ohono ti y daw allan arweinydd, a fydd yn fugail ar fy mhobol Israel. Mae'r brenin go iawn, brenin yr oedd yr Iddewon yn disgwyl amdano fo, y brenin yr oedd Duw am ei anfon yn bugeilio i bobl yn ofalus. Yn cymryd sylw o'i anghenion nhw. A da ni'n cael ceipolwg bach yn fanno, ond ydan o gymeriad Iesu Grist. Y brenin ddaeth i'r byd nid i hawlio bod o'n cael pob peth oedd o isio, ond bod o'n aberthu hun mwyn eraill. Ac wrth gwrs oedd ei enedigaeth o bod o wedi cael ei roed mewn preseb, mewn tŷ digon cyffredin, yn amlygu pa mor barod oedd o i ddod yn un ohono ni, i gyd ymdeimlo a ni. Ond mae yna gyfeiriad at Iesu yn fama fel brenin yr Iddewon, yn does? Reit ar ddechrau Efengil Mathew. Ond os fysach chi yn neidio i ddiwedd Efengil Mathew, da ni eto yn cael sôn am wrthdaro rhwng dau frenin. Erbyn hyn, yn Mathew 27, mae gennym ni Peilat yn arweinydd, yn llywodraethwr, a Iesu fel dyn yn cael ei ddod o flaen Peilat. A mae Peilat yn sgwennu rhywbeth am Iesu cyn i roed o ar y groes. Y geiriau sy'n cael ei sgwennu am Iesu ar ddiwedd Efengil Mathew ydy, hwn yw Iesu brenin yr Iddewon. Mae Herod ar y cychwyn yn gwrthwynebu dyfodiad Iesu i'r byd. Mae Peilat ar y diwedd yn barod i groeshoelio Iesu ac yn sgwennu brenin yr Iddewon fel rhyw fath o joc i watwar o. Ac yng ngolwg y byd, Iesu ydy'r brenin sy'n methu, ynddo. Mae o'n dlawd, mae o'n gyffredin, diolch yn gwisgo coron ar ei ben, dim ond coron o ddrain, yn hytrach na cael tyrfaoedd mawr o bobl yn deud mae hwn yn wych, mae Iesu yn cael tyrfaoedd o bobl yn deud croeshoeli eref. Ond dim Mathew 27 ydy diwedd Efengil Mathew naci. A da ni'n gwybod bod na fwy i Iesu na dim ond cael ei eni Methlehem a marw yn Jerusalem. Mae o'n dod yn ôl yn fyw. Ac mae o'n dod yn ôl yn fyw achos bod Duw wedi i ddyrchafu fo o'r bedd ac yna i ddyrchafu fo yn ôl i'r nefoedd fel brenin y bydysawd. Ond eto, bod yr holl awdurdod a gallu gan Iesu Grist heddiw, mae o'n dal i ddangos yr un tynerwch a gofal a chariad tuag ata ni yn yn hangen, yn yn gwendid. Yn Mathew 2, da ni'n gweld yr gwrthdaro mae'r pwy ydy'r brenin go iawn, a mae Efengil Mathew eisiau deud wrthyn ni Iesu, ydy nid yn unig brenin yr Iddewon, ond brenin yr holl fyd. Mae o'n frenin a mae o'n fugail. Mae o'n fab y goruchaf sy'n fawr i gyd ymdeimlad. A dwi eisiau pwysleisio hynny, achos mae'n hawdd iawn i ni yn dydy, wrth i ni glywed hanesion am y geni, wrth i ni glywed caneuon nadoligaidd, i gael darlun plentynnaidd o Iesu. O, mae Dolig yn neis achos mae'n addas ar gyfer plant.
babi bach yn cael ei eni mewn stabal o hyfryd. Ond mae neges y Beibl am Iesu'n cael ei eni yn un ar gyfer yn byd tywyll ni. Achos mae o'n dod i'n byd tywyll ni i'n hachub ni, i'n caru ni, i roi gobaith i ni gweitha realities brawychus byd hefo Herod yn efo. Byd hefo brenhinoedd yn cam ymddwyn ac yn cam ddefnyddio i grym. A mae hynny fod yn gysur i chi a fi bore yma. Os da chi yn wan, os ydych chi'n teimlo wedi'ch llethu, hwn ydy'r un i droi ato fo. Achos diolch yn Bethlehem di mwy. Diolch yn fabi bach di mwy. Dwi'n siŵr bod ni wedi canu yr garol yma yn yr wythnosau dwytha yma. A gwrandwch ar y llinellau yma. Nid ymhreseb yr anifail y ceiretoi weled ef, ond yn eistedd mewn awdurdod ar ei orsedd yn y nef. Dyna pwy di Iesu heddiw. Brenin y gogoniant sydd wedi gwneud y cyfan mwyn i ni gael dod ato fo mewn ffydd, hefo'n gwendid, hefo'n pechod hyd yn oed, a gwybod bod buddigoliaeth marw ar y groes a chodi o'r bedd yn obaith i ni sydd yn credu. Cyd ddyrchafwn ninnau gan o fawr glod, cyd ddyrchafwn ninnau gan o fawr glod i wenw glân. Felly mae gyda ni ddau frenin, ac yna mae gyda ni ddau ymateb yn does. Pwy sy'n mynd at Iesu Grist? Hwna'n gwestiwn syml, Rodri. Y doethion sydd yn mynd at Iesu Grist. Cywir. Pwy sydd ddim yn mynd at Iesu Grist? Chdi'n meddwl hynna? Mae'r doethion yn dod i Jerusalem, maen nhw'n siarad efo Herod, a mae Herod yn galw ar y prif offeiriaid ac ysgrifenyddion y bobl. Hein ydy'r arbenigwyr Beiblaidd ynde. Hein ydy'r bobl yn fwy na neb arall sydd yn gwybod yn union be oedd yr Hen Testament i ni, gair Duw iddyn nhw yn ei ddeud. A nhw sydd yn deud, dwi'n paraphrasio, lads, da chi'n y lle rong, Bethlehem da chi angen mynd. Achos mae'r Hen Testament yn deud, y Bethlehem y bydd, yr arweinydd y bugail yn cael ei eni. A mae'r doethion yn mynd i Bethlehem. Di'r arbenigwyr ar yr Hen Testament, da ni'n meddwl hyn. Maen nhw'n aros hefo Herod, y brenin anheg, y brenin creulon. Mae nhw, siŵr o fod, hefo Jerusalem i gyd yn horrified bod na frenin newydd wedi cael ei eni. Sylwch beth sy'n cael ei ddeud wrthyn ni yn fama. Allwn ni fod yn bobl sydd yn gwybod lot fawr iawn o'r Beibl, ella di cael yn magu, yn sŵn hanes y geni, flwyddyn ar ôl blwyddyn, a bod ni'n gallu cofio'r hanesion yma, ond pan mae hi'n dod i'r pwynt, well gynno ni sticio hefo y system da ni'n gyfarwydd ag o, yn hytrach na mentro a mynd at Iesu go iawn. Mae yna rhywbeth anisgwyl yn digwydd yn yr hanes yma, achos y doethion ydy'r bobl oedd ddim, siŵr gen i, yn gyfarwydd ar hanesion yn yr Hen Testament. Oedden nhw'n gorfod mynd i Jerusalem a holi, lle mae'r brenin yma yn mynd i gael ei eni? Da chi'n gwybod? Da ni'n meddwl Jerusalem, achos dyna fysa common sense yn ddeithio ni. A maen nhw'n gorfod gofyn i bobl yn y traddodiad i ddewig lle da ni fod i fynd rwan. Da ni'n tybio yn sgil yr hyn sy'n cael ei ddeud amdanyn nhw. Mae siŵr bod nhw ddim o gefndir i ddewig, bod nhw'n dod o Arabia neu wlad lle fysa nhw ddim yn addoli y Duw byw. Ond eto, maen nhw'n dilyn y seren. Mae yna rhywbeth lle maen nhw'n barod i fentro, i fynd i chwilio am Iesu. Be amdana ni? Yn yr hanes yma, mae yna rybydd i ni'n does? Rybydd i ni beidio gwybod y stwff i gyd a methu allan ar ddod at Iesu Grist mewn ffydd. Ond hefyd mae yna reswm gwych i ni droi at Iesu Grist. Achos mae'r bobl yma, y doethion, oedd gan ddim cefndir, dim gwybodaeth, dim hawl o ran i cenedl i dderbyn y Meseia yn mentro, yn teithio, a maen nhw'n cael y profiad syfrdanol hwnnw
o'i weld o. Ac yn gallu i addoli fo. Ac yn hynny mae gwahoddiad yr efengil i ni ac i bobl ar hyd a lled y byd eto heddiw. Diolch gwahaniaeth o lle ydych chi wedi dod. Diolch gwahaniaeth faint ydych chi'n wybod, faint ydych chi'n ddall. Ydych chi'n barod i ddod at Iesu Grist. Dyna ydy'r gwahoddiad da ni'n gael yn y Beibl. A mae o, fel oedden ni'n deud yn y stori plant, yr anrheg mwyaf addas posib. I'ch holl anghenion chi. Fo sy'n mynd i roi maddeiant am eich pechoda chi achos bod wedi marw ar y groes. Fo di'r un sydd yn gwybod beth ydych chi'n deimlo bore yma hyd yn oed. Ac yn pledio anna chi i ddod at fo. Dewch ata fi, bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, ac mi gewch chi orffwys yna i ddudodd Iesu. Bosib bod ni yn gyffyrddus iawn yn clywed am eni Iesu. Bod ni'n llai cyffyrddus yn meddwl amdano fo fel brenin heddiw. Brenin sydd yn galw ni i ddod ato fo ac ildio. Mae yna sôn wedi bod na newid mawr yn neiet pobl yn gwlad ni dros y 100 mlynedd dwytha. Tasa ni yn gallu neidio mewn time machine, a iawn maen nhw yn ei ddeud ydy, da ni yn byw ar ynys, ydych chi'n gwybod hynna, dydych? Da ni'n byw ar ynys sy'n golygu bod na foroedd o'n cwmpas ni mhob man, ac yn y moroedd hynny, mae yna bysgod a bwyd môr. Wedi bod ers canrifoedd. Mae yna gyfoeth o fwydydd gwahanol i ni bita yna. Ydy pobl Prydain yn licio pysgod? Na. Yn ôl y sôn, mae pysgotswyr Prydain yn dal yr holl gynnyrch yma sydd reit o'n cwmpas ni ac yn gwerthu nhw dramor i Brydeinwyr fita nhw pan maen nhw'n mynd ar ei gwyliau i Sbaen ac yn y blaen. Bonkers, dydy? Mae'r holl gyfoeth yma o fwydydd ar yn cyfar ni, a da ni dyn nhw ddyn ni'n licio hwnna. Na, dwi'n licio sut mae pysgod yn edrych ar ym mhlat i. Mae mor hawdd i ni fod yn gyfarwydd a cael lot o rhywbeth o'n cwmpas ni a dweud, dwi'n eisiau hwnna, dwi eisiau rhywbeth arall. Fyw i ni wneud hynny pan mae hi'n dod i hanes y geni a sylweddoli bod o'n gychwyn yr hanes godidog yma am Dduw yn ymwneud â ni. Duw yn achub trwy fab. O'n i'n deud ar y cychwyn bod na wrthdaro Herod yn frenin yr Iddewod, neu yr un a anwyd y Methlehem Iesu i fod yn frenin yr Iddewon. Cychwyn Efengil Mathew, a wedyn reit ar ddiwedd Efengil Mathew, mae o wedi cael ei groesoelio, mae o wedi atgyfodi, a dyma eiria Iesu wrth i ddisgyblion, Mathew 28, diwedd yr Efengil. Daeth Iesu atynt a llefaru wrthynt. Rhoddwyd i mi, meddai, bob awdurdod yn y nef ac ar y ddeiar. Ewch gan hynny a gwnewch ddisgyblion o'r holl genhedlaeth gan ei bedyddio hwyn enw'r tad a'r mab a'r ysbryd glân, a dysgu iddynt gadw'r holl orchmynion a roddais i chwi. Ac yn awr, yr wyf fi gyda chwi yn wastad hyd ddiwedd amser. Brenin yr Iddewon? Ia. Brenin y bydysawd? Ia. Ydy o'n frenin i chi a fi bore yma. Clod i'w enw. Amen. Da ni am orffan yn canu emyn Carol sydd yn crynhoi pwy ydy Iesu Grist a pa mor hyfryd ydy i ddyfodiad o'r byd a'i fywyd i farwolaeth a'i atgyfodiad o. Welen gwawrio ddydd i'w gofio, geni seilo gorau swydd. Weleddynion mwyn a moddion ddont a rhoddion iddo'n rhwydd. Hen a ddewid, edenodiaeth, gafodd y Meseia, yr achubwr, i addo hyd yn oed yn eden i adda ag Efa. Heddiw'n berffaith ddaeth i ben, wele drefniad dwyfol gariad o flaen ein llygad heb un llen. Duw cofiodd, Duw carodd, Duw osododd Iesu'n iawn. Duw syndod ddar ei ganfod trefn gollyngdod i ni'n llawn. Duw ryfeddir iddo cenir gan drigolion nef a llawr, tra bydd Iesu fi mewn gweiledd yn eistedd ar yr osedd fawr.
Haleliwia, haleliwia, aeth i'r lladdfa yn ein lle. Haleliwia, haleliwia, Duw sy'n fodlon ynddo fe. Sain hosanna i fab Dafydd, Iesu'n beunydd fyddon ben. Am ei heiddiant sy'n ogoniant, bydded moliant mwy. Amen. Arglwydd diolch. Diolch am y fath drysor ag ydy Iesu Grist i ni. A'i fod o'n teyrnasu. Gweithia felly i ddod â ni mewn ffydd, mewn diolchgarwch, mewn llawenydd at Iesu. Y brenin a fydd yn teyrnasu am byth. Iddo ef sydd ar gallu ganddo i wneud yn anrheithol well na dim y gallwn ni ddeisyfu na i ddychmygu. Trwy'r gallu sydd ar waith yn omni, iddo ef y bo'r gogoniant yn yr eglwys ac yng Nghrist Iesu, o genhedlaeth i genhedlaeth, byth bythoedd. Amen.